Witam serdecznie na kanale Downhill Ciężki Handel. Co można robić w walentynki? I już odpowiadam. Można wziąć dziewczynę na romantyczną przejażdżkę na plażę, a przy okazji kupić Demo 8. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Przeglądając skromne statystyki mojego kanału, zauważyłem, że filmy z demówkami cieszą się największym powodzeniem. Dlatego postanowiłem sprawdzić, w czym tkwi ewenement tego roweru i czy rzeczywiście hype na ten model przekłada się na wrażenia z jazdy. Zapraszam na film, ale najpierw bike check. Ten przepiękny okaz pochodzi z roku 2014. Rama w rozmiarze M, czyli średni, nada się dla zawodnika o wzroście mniej więcej między 160 a 180 cm. Rozmiar kół 26, idealny do wszelkiego rodzaju skoków i freeride'u. Na kokpit składają się gripy antywibracyjne Audi, klamki Avid Trail 7, manetka X9, a to wszystko zamontowane do kierownicy Rental Fat Bar, która z kolei przykręcona jest do mostka Easton Havoc. Przedni amortyzator to rekin leśnego biznesu, a w zasadzie lis, który czuje się jak ryba w wodzie zarówno na hopach, jak i w zjeździe na czas. Fox 40 Float z tłumikiem Fit RC2 i komorą powietrzną to widelec, którego nie wiem czy potrzebujesz, ale na pewno chcesz. Tylny amortyzator to Fox Van RC ze sprężyną o twardości 400 lbs. Niczego mu nie brakuje. Rebound i regulacja kompresji to wszystko, czego osobiście potrzebuję od tak zwanego dampera. Zaciski hamulców Avid Elixir Trail 7, tutaj krótko, zdziwi cię ich siła hamowania. Platformy Crank Brothers przykręcone do korb Truvativ Descendant przenoszą napęd przed najazdem na hopę na ostatni i jedyny prawilny bieg przerzutki SRAM X9, kręcąc zestawem kół i piast Roval DH, podczas gdy przyczepność zapewniają opony Maxxis Minion DHR. Z bliska widać, że jest to rower używany, który ma za sobą ponad 6 grubych lat w lesie. Na szczęście stwierdzam, iż nie był on zbyt mocno katowany. Rama nie posiada żadnych wgniot ani pęknięć, mechanicznie z kolei stan jest na 5+. Wszystkie łożyska chodzą płynnie i nie to ze względu na ten deszcz. Nigdzie nie ma luzów, a zawieszenie jest w stanie idealnym. Rama od spodu oklejona jest folią ochronną, a dodatkowo posiada osłonę z karbonu w miejscu najbardziej narażonym na kontakt z naturą. Zapraszam teraz na edit z jazdy na tym rowerze, w którym odpowiem sobie na pytanie, o co chodzi w tym całym demo.
No, demo to jednak demo, a Fox to jednak Fox. Już normalnie jeździłbym.